Imindeni yentsha engama-20 emuvo ephangalale esigamekweni esenzeke endaweni yokucima ukoma eMonti ngempelasonto ithi iyakwemukela ukuvalwa kwale ndawo. Iziphathimandla zesikhungo esihlinzeka kwezincwadi ezigunyaza ukuthengiswa kotshwala zihlinzeke umnikazi wale ndawo ngencwadi ethi izovalwa isikhashana njengoba kusazophenywa izinsolo zokuthi le ndawo ibigcwele abantu abaneminyaka engaphansi kweyi-18. Yho, ndiphakathi kwebhayi netinarha because andiyazi into yoba kuqhubeka ntoni na. Uyise uphulukane nentombi yakhe neminyaka eyi-17 kwindawo yentselo nebizwa Enyobeni. Uthi khange alindele ukuba angazibona esenza amalungiselelo omngcwabo womntana wakhe. Umemelele kuthwalise uxanduva abo babandakanyekayo. Awuhlelelanga into kumntanakho ulindele into yokuba uzamngcwaba. Mna bendijonge ezi ntombi zam zimbini zincinci ngokwelekelana kwazo. Enye ibifikile izolo yathi, "Tata," ithe kanti bendiye ecaweni. Yaye laa ntombi leya isatsho nangoku, ndibuye emsebenzini nje, isatsho nangoku ithi nothi uezi. Uthi ejongene nentengiso yotywala nayo ingenelele kulo mba. Preliminary investigations, they pointed to two things. One, that there were underage children that were in the premises, which is not allowed in terms of the law. Two, the tavern or the establishment did not close at the time that it was supposed to close. Those are the two issues that are prominent to us at this stage. Abahlali bakwamkele ukuvalwa kwale ndawo. Besikhalela sasingakhali nje uba okanye simonela, asimoneli, makayenze ibhizinesi yakhe, but makanga nantsike ii-rights zethu, uyabona, makaziyeke ii-rights zethu. Nathi simhloniphile, makasihloniphe nathi, asinike ubumelwane obusubuzamayo kuye angabuyiseliyo kuthi. Kusenjalo, abaphetheyo kule ndawo ingundabamlonyeni bathi khange bakwazi ukumelana nomthamo wabantu ababephayana. Too much for thina abasibone yonke into uba aba benzeke le nto bebelapho or bafike after, asiyazi nathi bokwenzeke ntoni na. So ibuhlungu, bhuti wam, into enzekileyo. Into endizoyitsho xa kuthi ibuhlungu thina abantu, at least sizovela emehlweni abantu sibe zii-faces uba singabantu balapha. Saza kuthatha isigqibo sokuba uza kufaka kusini na isandla ekuncediseni kwiindleko zemingcwabo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Owayengumengameli wakuleli uThabo Mbeki uthi labo ababuza ngokugqekezwa kuphinde kuphangwe eplazini likamengameli uCyril Ramaphosa ePhalaphala benza okufanele. Ubephendula imibuzo kwabe indaba emva kokuba kade singethe iDrakensberg Boys Choir emzini wakhe eGoli, kanti uzophinde abeseLusaka eZambia lapho ezothula isifundo ngoKenneth Kaunda. To you. Whoa, happy birthday. I-Drakensberg Boys Choir ibishaya umculo omnandi njengoba izilokotho zilokhu zingenile zokubungaza iminyaka engama-80 yokuzalwa yalowo wayewumengameli uThabo Mbeki. It's your birthday. Only you enjoy. Kodwa ngokukaMbeki umsebenzi wakhe uyaqhubeka. Ubese ephendula imibuzo mayelana nezindaba eziqhubekayo ezweni. Udaba olukhulu ilona lolu lwesigameko sokugqekezwa kuphinde kuphangwe eplazini likamengameli Cyril Ramaphosa ePhalaphala. Uthi uphenyo kuzomele lusheshiswe, kanti uphinde waxwayisa ngokuthi kumele futhi kuvikelwe isithunzi sehhovisi elikhulu. President Ramaphosa has said, let's allow the law to take its course, and I sympathize with him. So that indeed, I hope that the scope, the Hawks, now as they say they are investigating and all that, will move on the matter speedily. Uphinde waphawula ngodaba lokudedelwa kombiko wekhomishane ephenya mayelana nokuqhaqhwa kwamandla ombuso kuleli, kanti ube nomyalezo awubhekise kwi-ANC njengomakadebona owaphinde waba umholi wayo. The ANC was the government. So it has got to take responsibility, look at itself, and see what it does, what went wrong with it, the ANC, that this kind of thing could happen. Lona wayewumengameli wakuleli uzophinda alibangise eLusaka eZambia lapho ezokwethula khona inkulumo ngesifundo seminyaka yonke ngoKenneth Kaunda. Amen, bawo, amen, bawo, amen, siyakudumisa. I-Eskom isixwayise ngokuthi ingozi yokuqhubeka nokucishwa kukagesi salokhu iphezulu uma iqhubeka nokuba nezinkinga eziningi zokuphakelwa kukagesi kuma-units ayo. Njengamanje iNingizimu Afrika iphakathi kwesigaba sesine sokucishwa kukagesi okuqala ekuseni nokuzodonsa kuze kube uLwesithathu ekuseni. I-Eskom ithi isiteleka sesisebenzi esingekho emthethweni yisona esiphazamise izinhlelo zokulungiswa kwezikhungo zayo. Ithi ezinye izisebenzi azikalibhadi emsebenzini nokuyikona okuholele ekutheni i-Eskom iqhubeke nokuthatha izinyathelo zokonga umthamo wokuphehla ugesi kanye nokuvikela ingqalasizinda yayo. Breakdowns that really tip the country into that require more load shedding, then we will have to increase to more load shedding. As I have said, Eskom can implement up to stage 8 when the need arises. INUMSA ithi Eskom iqale isiteleka ngezenzo zayo ngesonto elendlule ngesikhathi iduba izingxoxo zemiholo. Ithi izinkontileka eziphakathi kwe-Eskom kanye nezinkampani eziphehla ugesi ezizimele yizona ezifaka i-Eskom ngaphansi kwengcindezi. Eskom is sacrificing workers' wages, sacrificing workers' benefits, lying to the public and claiming that workers' demands are collapsing the entity when they are not. Even if you look at their financials, workers' wages have absolutely no impact on their balance sheet. It's these bloated primary energy costs, these coal contracts, these IPP contracts that are collapsing Eskom. I-Eskom iveze ukuthi ukucishwa kwagesi kusazoqhubeka isikhathi eside ngenxa yokwentuleka kwamandla. Iqembu lezombusazwe iCope selivulele owayeyisikhulu senhlangano iState Security Agency uArthur Fraser amacala enkohlakalo esiteshini samaphoyisa iBrooklyn ePitoli. uDennis Blom okhulumela leli qembu uthi amacala asukela ezincomweni zekhomishana yokuthunjwa kombuso ukuthi oklebe baphenye uFraser. uFraser ubhekene nezinsolo ezibucayi ngakho-ke unecala okufanele aliphendule. Umlibatho wokugcina wombiko wekhomishana ephenya izinsolo zokuqhwagwa kwamandla ombuso udalula ukusetshenziswa kwemali yabakhokhi bentela ophikweni lwezomhlolo oluzimele olubizwa nge-Principal Agent Network ngenkathi kusaphethe uFraser. Kunezinsolo zokusetshenziswa ngendlela engafanele kwesikhwama salolu phiko njengokuthengwa kwezimoto nezindlu ezibalelwe emakhulwini amathathu ezibhaliswe ngamagama abantu. We are not going to wait for 6 months or 4 months as President Ramaphosa is saying we must wait for 4 months. We want action now. The country is in very serious danger if the Hawks are not acting against this illegal unit, intelligence unit, principal agent network. Usihlalo wekhomishana uChief Justice Raymond Zondo usephakamisa ukuthi uFraser abekwe icala lobugebengu kusola ukuthi uphenyo laho uxiswa ngowayengungqongqoshe wezomhlolo uSiyabonga Cwele. Ubufakazi obethulwa kule khomishana baveza ukuthi kunesamba sika 1.5 billion wamarandi esingaziwa sashona phakathi kuka 2012 no 2018. There's a lot of people whose names are there and implicated. We are going to follow it up. We are going to open cases against them. They have abused taxpayers' money. Leli qembu selinxusa amaphoyisa ukuthi asebenzise umbiko wekhomishana ebiphenya izinsolo zokuqhwagwa kwamandla ombuso njengesisekelo sokuphenya zonke izinsolo zenkohlakalo ezenziwa uFraser ngesikhathi esaphethe. Iqeqebana leyishoshovu zomphakathi KwaZulu-Natal seliqale uhlelo lokulungisa amabhuloho akhahlanyezwa izikhukhula. Uhlelo iPompeni River Bridge lusiza ngokwakha kabusha ingqalasizinda emphakathini emva kwezikhukhula zangoMbasa. Okwamanje sebelungise amabhuloho amabili eThekwini. Umonakalo owenziwa izikhukhula ulinganiselwa ku-25 billion wamarandi. Basebenza ngokubambisana ukuzama ke ukwenza umehluko empilweni yabakhahlamezwe izikhukhula zango-April. Lamalungu omphakathi angama-25 aseyilungise amabhuloho amabili lapha eThekwini. Leli bhuloho elihlanganisa umphakathi waseShallcross naseChatsworth lalimala kakhulu kwaphoqeleka ukuthi izakhamuzi zithole enye indlela yokuhamba. Lamalungu omphakathi akhetha ukuthi aqale wona umsebenzi wokulungisa. Kwathatha izinsuku cishe ezinhlanu ukwenza lo msebenzi. The hours spent in traffic by residents, Their journey time became 4 hours. People are leaving at home at between 4 and 5 a.m. in the morning to reach the office by 8 o'clock. They're leaving office at 5 o'clock, reaching home between 7:30, sometimes 8 o'clock, sometimes 9:15. 4 hour in traffic. Shops, the shelves literally weren't as well stocked as it ought to have been because there's no trucks who come in, there's no service delivery. Lezi shoshovu zomphakathi ziqhamuka ezinhlakeni ezehlukene, ezinye zingosomabhizinisi abasemkhakheni wezokwakha. Ukuqhuba lo msebenzi wabo basebenzisa izinsiza kusebenza zabo, baphinde batholeke noxhaso emphakathini. And we refuse to sit by or stand by and look and see what's going on. We take action, we step in where the government is failed, and we do what's needed of us. That's our creed in life. Lezakhamuzi zithi sesivele sitholeke izingcingo eziningi eziqhamuka ezindaweni ezehlukene esifundazweni ukuba ke zizosiza. Okusezinhlelweni manje ukuthi bakhele abantu izindlu, baphinde balungise izikole ezalimala ngesikhukhula. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Umndeni wengane eneminyaka eyi-6 ubudala ukhaya lethu Magadla okubikwa ukuthi wakhalakathela emgodini emasontweni amathathu edlule uthi ufuna ukuba nomhlangano neJohannesburg Water and Emergency Management Services. Lo mndeni ufuna ukwazi ngenqubekela phambili ngokuthungathwa kwengane yawo engakatholakali namanje. Okhulumela umndeni uVeli Mthethwa uthi namanje akukho abasatshelwe khona ngokophenyo kusukela ngoLwesihlanu, kepha-ke iJohannesburg Water ithi isenze iy'nhlelo zokusingatha isithangami sabezindaba. Umndeni uthi udumele ngokuthi kumisiwe ukuthungathwa kwale ngane wona ungatshelwanga. Lokhu kwenzeka nakuba unikezwe isiqiniseko sokuthi uphenyo luzoqhubeka. UMagadla kubika ukuthi waphoseka emgodini edlala nabangani bakhe eDlamini Park eSoweto emasontweni amathathu edlule. I-City of Johannesburg Emergency Management Services kanye nophiko olusebenza ngamanzi emaphoyiseni benza uphenyo olunzulu kule ndawo bethungatha lengane nokungathelanga zithelo. Ukuthungathwa kwayo kwenzeke eCliptown, eClipspruit West, Eldorado Park naseLenasia. Uyalulama esibhedlela wesifazane owashaywa amadoda ambalwa emva kwengozi yomgwaqo. Kubikwa ukuthi lo wesifazane nomngane wakhe balandelwa abangani bomshayeli wesithuthuthu ngemva kwale ngozi bamshaya. Amaphoyisa aphenya icala lokucekela phansi impahla ngemva kokuthi lamadoda elimaze imoto yomngani walo wesifazane. Xhwayelwa eCircular Drive eGqeberha njengokuba lo uzibonele ngamehlo echaza. A lady eye yagilisa umfo olibhulu ebeqhuba iskuta okanye ibike, umfo oye wahitha i-dead brakes, and the lady bumped into her. It was a normal accident scene where amapolisa ne-ambulance aye afika. Emva koko lo wasetyhini kwakunye nomhlobo wakhe kuthiwa baye balandelwa. Lo mfanekiso ubonisa ukuthe kwenzeka kuhlasela lo wasetyhini. You will not. You will not. You will not. Why? You will not. You want to die? Why? You will not. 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 Ozibonele ngamehlo uthi uye watsalela umnxeba ixhoba elikhangela linjani ngosuku olulandelayo. Ngomso kusasa xa ndimfonela usisi ndimbuza njani, uthi usisi kum usesibhedlele, i-biker drivers ziye zamlandela when she was approaching i-circle kwakwesi strato sinye. Zamlandela, zamgenga, zadimanda i-driver's license yakhe, zadimanda ifone yakhe, wazama ukuvala ifestire ukuzikhusela from them. They broke ifestire ezi, bazibetha ngamatye ifestire zemoto, bamkhupha emotweni, bambetha bebaninzi, besilwa kwakunye naba usisi ebehamba nayo, nabo bebezokumnceda. Amapolisa athi akukavulwa tyala kokuxhatshazwa okwangoku. It is further alleged that when police left the scene, a group of males started to verbally abuse the complainant and his friend. The males attempted to grab the phone from his friend. The group also damaged the complainant's car by smashing the windscreen. The wipers, doors and lights were kicked in and broken. Ixhoba lisalele esibhedlele kwaye lithi alikalungeli ukuthetha nonondaba. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqina, ndiseGqeberha. Izakhamuzi zasengqeleni ye-Eastern Cape zikhala ngokungakhelwa izindlu kule ndawo, zikhala nokungahlinzekwa ngamanzi kanye nesimo esibi somgwaqo. Umasipala iNyandeni waqala uhlelo lokwakha izindlu kusukela ngo-2013 kodwa aliqedwanga. Kule ndawo zihlala kwizindlu ezingekho semgangathweni oginyisa amathe. Abanye abantu bacela indawo kwizihlobo. Amalungu asibhozo osapho lakwaKafule ahlala kwigumbi elinye. Bathi le ndlu iyanetha kwaye bavuka boneke impahla xa ithe yanetha. Abantwana abekho, abanye basakaka ngenxa yokudinga ekhaya, bahlala phaa phandle, kodwa bale xa bebuyile babase phaa phandle, bahambe baye ezindaweni zabo. Abahlali abasalindele ukwakhelwa izindlu bafuna urhulumente angenelele. Ndisentlungwini ngoba andinandlu, andikwazi ukuba ndingakha, ndishiyeke nomntwana. Lo mntwana ndazi uba ndingafani kwabantu ngoku bangahlala phi. Abahlali bathi kudala bequqa kumasipala bengafumani ncedo. Kudala umasipala sithetha naye since 2011, simxelele into yoba asinandlela apha. Umasipala ke lokho esithi uzoyifaka kwibhajethi, uzoyifaka kwibhajethi. Ukungagqitywa kolwakhiwo lwezindlu kutyholwa kwingxabano yabahlali. Siyazibophelela ke njengesebe ukuba siyafuna ukugqiba phaa, kambe nonokontraka lo uzimisele ukugqibezela ezi ndlu zishiyekileyo, esithi kodwa uyokubuyela phaa once isimo sibuyele sibe noxolo. Akazukwazi ukuya phaa abahlali imibilini isephezulu. Iingxaki abajongene nazo abahlali kule lali ayikokungafumani izindlu qha, bayahlupheka kwaye indlala iyagquba kulo mmandla. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC eNgqeleni. Beluphansi uhwebo lwerandi emakethe namhlanje. Libiza u-15 rand 88 cents edoleni laseMelika, libe u-19 rand 50 cents kupondo, kanti lingu-16 rand 79 cents kwi-euro. Ipula laseBotswana libiza u-1 rand 29 cents. I-JSE ivale inkomba yezabelo iphezulu. Igolide libiza $1,825 i-ounce, iplatinum ibiza $896 i-ounce, uwela ongahluziwe ubiza $113.58 umphongolo. Ivaliwe isizini yebhola likanobhutshuzwayo, kodwa lokho kwenza amehlo abheke ibhola esemazingeni aphansi ezweni lonke. Abathandi bebhola abanankinga nokuvuka ekuseni beyochitha isikhathi enkundleni bebuka ihlabani zakusasa. Abanye bakhathazekile ngokuthi ukuhlonzwa kwekhono kuqala isikhathi sesidlulile, ngenxa yalokho ke amaqembu asezingeni eliphakeme aphuthelwa ukuba nezihlabani. Umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Kungumsombuluko kusihlwa ku-SABC 1 Mzansi for sure. Mbukeli, mangibingelele kuphi nakuphi obuye khona umhlahlo wesimo sezulu ngalesi sikhathi, kanjalo nakusasa mbukeli kumakhaza enhla nasezansi kwelihlakhulu esilakhele, ngoba ngempela kusebusika uzobe usuqaphela amakhona laphana KwaZulu Natal, limboze ngamafu izulu samanje sofika laphana eMpumalanga, kwezinye ingxenye esikhona laphana eGauteng, Limpopo, amathuba ezivula akuye laphana u-30% samanje sofika laphana eMpumalanga, nakhona laphana eLimpopo nakumakhelwane bethu laphana eMozambique kuMaputo. Kusasa udaba olufanayo mbukeli, ukhona la moya ovunguzayo obanda ngalendlela exakile kulo lonke lihlakhulu esilakhele, bese mboza ngamafu izulu kusukela laphana ku-Upington samanje singena laphana eGauteng, KwaZulu Natal, eMpumalanga nakhona eLimpopo, amathuba ezivula asahleli kuye laphana u-30% kusukela nje endaweni ephakeme laphana eLimpopo sofika khona laphana eMpumalanga. Zokusuqaphela-ke ngempela ukuthi amanjani amazinga akho okushisa njengoba ngikhuluma nawe nje ngempela kusihlwa KwaZulu Natal anguye u-2 naye laphana u-11, kanti-ke zokusuqaphela laphana eGauteng anguye u-2 no-5, laphana ko-Bethlehem anguye u-1, ophenje mbukeli ukhona laphana kukomana ngaphansi kwakhe laphana u-minus anguye u-1 nakhona laphana ko-Sutherland ngaphansi kwalo iqanda kaye laphana u-1, kanti-ke kusasa eCape Town anguye u-24 mbukelo, seVostile anguye u-22, Sutherland anguye laphana u-15, KwaZulu Natal anguye laphana ngempela u-22, sofika laphana u-23, eMthatha anguye u-20, koKomane anguye ulaphana u-20, sosuqaphela laphana ko-Bethlehem anguye u-17, Emelo anguye u-12 mbukelo, khona laphana eGauteng azobe nguye u-16 no-18, eLimpopo azobe nguye u-16 naye laphana ngempela u-19 mbukelo, khona laphana koGrafi azobe nguye u-22, samanje sofika laphana ko-Cradock ngaye laphana u-21, Makhanda azobe nguye u-21, laphana endaweni eziko-Bloemfontein samanje sofika laphana ko-Kimberley Mahikeng aphathi kwakhe laphana u-16 naye laphana u-19. Mina ngithi kini nonke emakhaya kwaselimusa. Mbukeli, sikushiya nomculo weqembu iDrakensberg Boys Choir nebivakashele owabe ngumengameli wezwe uThabo Mbeki njengengxenye yemigubho yosuku lwakhe lokuzalwa. Ube nobusuku obuhle, usale kahle. Mahlo. Ke fihlile mahlo a bona ke metsu ba lwanela morena. Mahlo a bona ke metsu ba lwanela morena. Kinayo, kinayo, kinayo morena, kinayo, ke fihlile.